Apo talua tu? Sarang talua. Sarang talua. Di ateh sek. Nah, dibuek urang. Ah, jadi ampia urang kamari. Wah. Apo yang mau buek tu? Eh, ado bulek. Eh, iyo. Anu namonyo ko? Madu jua, cak panen. Duo apo pulo tu? Madu galo-galo jo, cak panen. Oh. Tu iko nantinyo baa ko akan dijua lo atau baa namonyo ko? Iyo, iko ko dijua ko jo. Iko ko usaho dari Bumnak Andrila Sejahtera. Dari Nagari Lurah Ampalu, Kecamatan Tujuah Koto, Sungai Sariak. Oh iyo, baa caro mambali dan di ma lo kami akan bisa mambali barang produk iko ko? Mambalinyo ko dalam bentuk kemasan jo. Kemasan. Ado yang 100 mili, ado yang 50 mili. 50 mili. Kalau misalnyo Ajo berminat, iyo, bisa hubungi kami dari Bumnak Andrila Sejahtera, Nagari Lurah Ampalu. Oh iyo, kalau model itu tu, iyolah, kan lah jaleh lah dek Ajo baa caro mambali tu. Ajo pulang lo deh. Pulang jo lai. Iyo. Ndak madu-madu jo doh. Wah, tunggu lo. Iyo, ko dompet tingga pulo di rumah, ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Awak. Eh, Ajo Bulek. Eh, iyo. Apo jo? Ah, taringkilan dek ambo madu tadi. Agiahlah ambo ka saboto. Oh, madu galo-galo tadi deh, Jo. Ah, tu ah. Eh, tunggu anta jo deh, wak ambiak lo. Nah, iko jo ah. Oh, iko yo, yo. Oh, iyo. Ma sendoknyo, bia ambo minum sakali. Oh, tunggu dulu, Jo. Jo, ko sendok jo ah. Oh, iyo. Baa caro mamutanyo ko? Alah, alah, mah. Banyak bana. Bismillahirrahmanirrahim. Lamak kan, Jo? Lamak. Iko madu galo-galo asli, kan? Asli, Jo. Ndak ado campur. Ndak ado campuranyo doh. Yang memproduksi anak Bumnak Andrila Sejahtera. Nah, apo tadi? Bumnak Andrila Sejahtera, Lurah Ampalu, Jo. Mantap.